thiam lomi hna kan caah cun kan duhmi a fah deuh caah hin saupi chim kan hmang i kan i nawk pah tawn. Ka catlap hi zat hi si a zapi ka chim dih lai. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Zumtu hna Pathian fale hna hmaika um cu a nuam. Kan mithmai, kan thinlung, kan hoiher tete hin bia kan i ruah kho. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cacu a thlum al bik hi a si. Kawl nih lungawṭawm tandei ah an ti i Pathian fale hna thinlung chungah lungawṭawmnak tandei ah lungtlinnak um kho lo. Nuam taktak khi si caah nan hmaika ka hung dir i nan mithmai te ka hung hmuh hna zong ka lung aa lawm. Ka tha a dam taktak, ka tha a dam taktak. Bawipa zaangfahnak ruang a si. Kum hnih chung Pathian inn lam a ka hruai ve i kum hnih le thla tlawmpal ka kalnak chungah ka tawnmi thil a tampi, ka hmuhmi thil a tampi, thilri ka phurh zawn tampi, lunglawmhnak ka hmuh caan zong a um pah ve ko bu ah Bawipa sunparnak hnga ding caah cun a donghnak ah thlarau pumsa teitu a ka petu ka Pathian a min thangṭhat in ko seh. Nihin hi Judson Sunday a si lawng si loin kan Khrihfabu rianṭuantu tete Pathian salle hna Bawipa sinah a thiangmi raithawinak bantukin kan i pekchanmi te a si. Thaizing kong kan thei kho lo. Kum hnih cu chim lo, kum khat cu chim lo. Atu kam pum dih lai kong hmanh aa ruat kho lomi kan caah kum hnih ca i thla i campiak, kum i pek cu Bawipa chung dah ti lo ahcun a tling khomi a um lo caah Pathian chungah kan tuahmi cu Pathian nih tlam a tlinter ko lai ti hi na beiseinak, zumhnak, na ngamnak ka nei hringhran. Caan kan lak chungah kan nunnak zong dih sehlaw aho thei lo a si. Australia le Korea zong i do hna sehlaw bom hna kan thlak hna sehlaw kan zapi biakinn chung hna thi dih hna sehlaw chim khawh si lo. Vawlei cung cu ral lakah a um cang. Sihmanhsehlaw Bawipa ah him tein umnak in an um deuhmi um ti lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zasar nih bia a chimmi cu Jesuh caah sia hlah seh cu mu timi si. Ka philh khawh lomi Zasan he cun tahchunh awk ka tlak lo. Asinain thil hmete kongah hi bia ka rel fate, Zasan kong ka ruah i hi bia a chimmi ka ruah fate, ka nunnak te ka tawnmi thil ka philh kho lo. Kum hra Thantlang ah kan um i ka fale zong sianginn an kai. Ca zong anmah thiam tuk te an thiam ve. Khua ah kan kir. Bangla khua kan tlak ni in ahohmanh an um bal lonak Bangla ah kan chiah. A tangah vok ek lawngte vok vok riahnak a si. Ahohmanh an um lonak hmun ah kan um. Ka fapa pakhat hi atu hi ka fapa cozah rian ṭuan cang ka fapa hi a thi dengmang le inn pawng ah khin inn an kan sak piak. Le kan Khrihfa upa pawl nih an chimmi cu inn kan in sakpiaknak hi cu a chan cu na chan chung na thih hlan lo kan khua an um lai tinak a si an ti. An sinah ka chim lomi ka chim lo ko nain ka thinlung chungah ka chimmi ka philh khawh lomi cu ka fale hi nanmah nih maw nan ka cawnpiak lai. Thlantlang in ka kir tikah kan kir tikah laksawng tete thlantlang an ngah ko ko pah ko bu mi kha khua kan phak tikah ca an philh dih. Khuate lei siangkai cu thiam ciami hmanh kha an philh deuh. Ka khuaruahhar tuk. Ca zong an rel kho ti lo. Zeitin dah ka chimh hnga? Ka fale kong ka ruah hrimhrim ah A B C ti zong kha a rel an thiam ti lo. Catang te ka kir ko timi ka thinlung chungah cun ka philh khawh lomi cu Jesuh caah si hlah sehlaw cu mu Zasan bantukin Zasan nih a rak chimmi cu a nunnak vialte pek chih a si. Ka fale siang kainak le fimnak kongkau ah hin khuapi um khawh ka si ko. Sihmanhsehlaw khua ka kir. Ka fale fimnak an cawnnak kong ka keimah le an nu cu khoika ka um khawh thi khawh kan va si cang. Ka fale kong ka ruah khuate ah kum sarih kan um. Khuate ah kum sarih kan um. Hnaring ah kan um i Hnaring ah kan i ṭhial Bawkte ah an ka chiah rih. Bawkte ah cu zung kan kai, Bawkte ah cun khual kan nei. Ngai dih in te khi a si. Cu ahcun kum hnih kan um. Sanghar khua hriangpi ah khan a va si. Le kha bantuk nunnak tete ka vun ruah tikah hin Judson nih Jesuh Khrih caah si hlah seh la cu timi sullam Judson tu cu Kawlram ah a thi. A nupi zong a thi i a fa zong a thi. Kei tu cu ka thi lo. Naite ka tlun ah khan ka fale he kan i ngai tuk. Rak kal tak lai hi ka sia herh tuk. Ka tlun hnu ahcun atu hi an zun i ka zaw. Kan tlun hlan han kum hnih chung ko ah khan cun ka zei a buai tuk lo nain ka va tlun hnu ah. Asinain ka hung kir lei ah Pathian nih bia pakhat te a ka chimhmi cu kaa lawm tukmi thluachuah a ka pekmi pakhat cu Keimah a ka dawmi cu a fale a nupi le a fale a kaltak lai timi bia te kha maw ka pa hi bia hi ka rak i ruah bal ṭung mi a si a rak si ṭung lo. Australia kalnak hnga ding cu ka fanu ka fapa ka kaltak na rian ka ṭuan lai ti zong ka tuak bal ṭung lo. Asinain cu thluachuah cu co tawk lo na ka coter ka ti. Co tawk lo na ka coter ka ti. Bawipa sinah kaa lawm. Pathian rianṭuan timi cu pumpek nun a si. Pathian rianṭuan ti cu nun hrawm a rak si. Nun hrawm a rak si. Zasa nih Kawlram ah a pum a pe. Jesuh ah a nunnak a kan hrawm. Amah thi hmanhsehlaw Kawlram chungah zumtu chim cawk lo a karh i zumtu hna hmang in ramdang hmunkip ah Pathian bia a karh cu Zasan Jesuh ruangah a pum aa peknak ruang khan a si. Nihin caan ah hin Pathian riantuan thiah kan simi hi zapi nih thiah awk a ṭha lomi Pathian sin i kan hmuhmi a si bantukin aho paoh ṭuan ko a nei Bawipa caah ṭuan rianṭuantu ding thiah kan si dih ko bu ah nihin ahcun Khrihfabu chungah a rianṭuantu thiah kan simi hi khat lei kam ah cun i zahpi ding tlak khi kan si. A ṭhawng tukmi a rian, a sunglawi tukmi a rian, huham a nei tukmi a rian, mithi zong a thawter khotu a hmual a neimi a rian. A ngaihchiami lung a lawmhter khotu, sualnak ah a thimi hna, nunnak ah a khamh khotu a rian na tuah ko lai maw? Ka tuah ko hnga maw? Vancung Pathian rian a si, vawlei rian a si lo. Taksa rian a si lo, thlarau rian a si. Na fimnak in a si lai lo, a fimnak a si lai ca na ṭuan kho hnga maw? Ka ṭuan kho lai lo. A ṭuantu taktak cu Bawipa a si hnga. A min thangthang ko seh. တကယ်လုံးမဲ့သူကတော့ကျွန်တော်မဟုတ်ဘုရားသခင်ဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်တော်လို့ရွေးတာမဟုတ်ဘူး။သူကိုယ်တိုင်ရွေးလို့ဖြစ်တယ်။သူကိုယ်တိုင်ရွေးရတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကသူကိုယ်တိုင်အလုံးလုံးဖို့ရတယ်ကျွန်တော်ကိုအသုံးပြုဖို့ဖြစ်တယ်။Cu bantuk nun le sining tete hna cu a rianṭuantu hna nih hin kan philh lo ding ka duh tuk. Kan philh lo ding ka duh tuk. Pathian tuurun timi cu sullam a nei tuk caah a tuurun a dawh tuk. Pathian a dawh tuk. Zeicahtiah va van Pathian Fapa vailamtahnak cungah thi nun a tlanhmi a tuurun a si caah van ah kaipi ding ding bakin a nunnak peng a dirmi Khrihfa kan si. ဒီတင်းတော်ဟာယေရှုဘုရားသွေးတော်အဖြစ်ဝယ်ယူတည်ထောင်ထားတဲ့တင်းတော်ဖြစ်တယ်။သူပစ္စည်းဖြစ်တယ်။ Thaizing kong ka chim kho lo caah Deuteronomy 1:26 Zohhmanh, nihin ah hin nan hmaiah thluachuahnak le chiatsernak ka chiah. Zohhmanh, nihin ah hin na hmaika ah thluachuahnak le chiatsernak ka chuah ka chiah. Nihin i nawl kan pekmi hna Bawipa nawlbia hna cu nan zulh ahcun thluachuahnak a si lai. Cun Bawipa nan Pathian nawlbia cu nan zul lo i nan hngalh bal lomi pathian dang hna biak awkah nihin in nawl kan pekmi hna lam nan kir ahcun chiatserh nan si lai. Kai kal nak hnga ding lam chungah kai va hmu rih lomi Bawipa nih thil kan chiah. Cucu a fiangmi a si. Zeitindah kan tuar lai timi kan thei lo. Thil pahnih cu a um. Cucu thluachuahnak le chiatserhnak a si. Nihin ah Pathian rianṭuantu hna, zumtu vialte hna, nangmah pumpak, na Khrihfabu, Bawipa tuurun caah thluachuah maw na hmuhpi hna lai, chiatserhnak tangah dah na luhpi hna lai timi cu pakhat chingchang a fian lai caah ṭihnung tuk. Pakhat chingchang a si hrimhrim lai caah ṭihnung tuk. Mah caah cu hi thil cu a fawimi thil a si lo. Hi ti hin a si. Na kal tik zongah harnak a um hrimhrim lai. Retheihnak a um hrimhrim lai. Harnak timi hrial phung si lo, hrial kho zong si lo, a teitu in kan tei ding si. Cucu Bawipa rian kan ṭuannak chung hin a um zungzal pinah zumtu hna vialte hna cu harnak tangah khua a sami kan si. Voi tampi cu harnak phur kan duh lo. Bia kan ing kho lo. Timinnak fial kan duh. Zeitindah Bawipa sunparnak cu kan khawh? Zeitindah Pathian nih aan pekmi ahcun na phak khawh lai? Cucu na teinak a si kir kir tak ah Bawipa mi na teitu kan si ding biapi. Hiti a si. Zeicahtiah Pathian pekmi ram cu nan luh khawh nakhnga Jordan cu nan tan a hau lai. Zeicahtiah Pathian nih a kammi ram nan luh khawh nakhnga ding caah Jordan tan lo a si kho lo. Ni tlawmte chung lawng i Israel kha na ram phak ding sinah kai kalter hna lai lo. Harnak tangah khan kei nih rian ka ṭuanmi nan hmuh hnga awk hnga ding caah Jordan nan tan ta lai, rili sen zong nan tan ta lai. Aya te king a lo su lu ye a chian si le lo ang သူ့ရဲ့ဘုန်းတော်လုပ်ရင်နဲ့ထင်ရှားဖို့ရတဲ့ဘုရားအလိုတော်ရှိတယ်။ Joshua nih Jordan a tanpi hna kha a zoh tikah a zoh tikah har tuk ko nain Bawipa nih a chimh ning bantuk tein Jordan an tan ning Jordan chungah zeidah zeidah an tuah? Bawipa bia kuang kengtu pakhat tilai fung ah na dir lai ti cu. Lema pakhat hmanh an i thawn lo. An dir. Lema pakhat hmanh an i thawn lo, an dir bak. An dir caah Israel mi vialte ralkhat nih a peter khotu cu Jordan ti le tho ko hmanh sehlaw Jesuh nawlbia a chimmi bantuk tein an tuah caah ralkhat lei pet tiang in a hruaitu cu Pathian lila a si. Jordan ralkhat lei pet khawhnak hnga ding caah ṭuantu Pathian lila a simi cu khoika dah tuah? Pathian ah rak ṭum lo. Joshua zumhnak chungah Israel mi nawlngeihnak chungah Bawipa lila aa phuan i cucu an pek khawhnak a si. Wala nau hna. David nih a fapa Solomon bia cah. A fapa Solomon bia cahmi cu ka fapa Solomon, Israel mi cu an puar tuk i an ral a ṭha tuk i ṭihmi zong an ngei lo i an duh paoh in bia chim a hmangmi an si caah an i doh bak lai ti. Zei khua tuak lomi a si Israel mi cu. An i do lai. Cucaah cun Pathian aw, Pathian aw, na theih lo ahcun na hroi kho hna lai lo. Solomon zeitluk tiang le bia Pathian sinah Pathian aw a kawl. Pathian aw a kawl a kawl i Pathian aw a kawl tikah Pathian nih a sau tuk a kawl hnuah bia a ruah. Kawl te rak ti. Pathian sunparnak hmuh khawh si lo. Mah ti i thum bak i Bawipa rian ṭuan khawh si lo. Bawipa nih aan pekmi hriamnam na hman lo ahcun Satan tei khawh zong a si lo i a rian zong ṭuan khawh a si lo. Solomon Bawipa aw thei cang. Saulak te thla cang. Solomon, zei na na tuah? Zei na na ka hal lai? Ha, atu lo na aw ka thei. Ka duh bik mi cu fimnak a si ti. Solomon fimnak hi atu vawlei cung mi fim hna nih an tluk rih lomi biafang tam tuk. Bawipa fim, Bawipa nih a pekmi fimnak a ngeimi hna cu vawlei fimnak tangah an um bal lo. Bawipa nih a pekmi hna fimnak a ngeimi hna cu vawlei fimnak tangah an um bal lo caah cu fimnak cu amah a bochanmi paohpaoh hmuh khawh a si. သူ့ကိုယုံကြည်သောသူတိုင်းတို့သည်သူ့ရဲ့ပညာကိုရရှိသောသူများဖြစ်တယ်။သူ့ရဲ့ပညာဟာဘယ်တော့အခါမှလောကီရေးရာရဲ့ပညာအောက်မှာမရှိဘူး။အမြဲတမ်းသူ့ရဲ့ပညာဟာအပေါ်မှာအမြဲတမ်းရှိတယ်။သူ့ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဆိုတာတန်ခိုးရှိတယ်။အဲဒီတန်ခိုးဟာလူရဲ့တန်ခိုးပညာရဲ့တန်ခိုးမဟုတ်ဘူး။ဖယားသခင်ရဲ့တန်ခိုးဖြစ်တယ်။ Solomon Bawipa fimnak hmuh bantukin Pathian fale hna rianṭuantu hna, Pathian dawtmi hna, aan fialmi hna, na sinak, na pumrua, na fimnak ruangah si lo. Nangmah hman na duh caah a si. Nangmah hman duh timi cu amah nih an hmannak hnga ding caah a si. Cucaah cun ka caṭialmi kha ka thawk rih lo. Pakhatnak, nihin ah Bawipa Pathian rianṭuantu hna nih a pakhatnak te atu hi ka ṭial tikah hin ka zoh tikah hin keimah le keimah kaa ruat. A rang mu hi bia na chim tikah hi ralring pah nangmah zong kha i kah ve ko seh a ka ti. Ka ruat tikah ka thiam bik ruangah a si lo ti zong kaa thei ko. Ka lung chungah hung chuak. Ca ka relmi tete chungah a hung chuak ka ṭial ka ṭial ka ṭial na a tam tuk sual. Pakhatnak ah kan ṭuannak hmun hi khoika dah a si timi aho ta dah a si aho rian dah kan ṭuan timi a hmasa bik ah thei usih law kan rian hma a kal deuh men lai. Jesuh nih Peter sinah nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai. Cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Matthai 16 18. Khrih cu Khrihfabu cungah nawlngeitu, Khrihfabu khamtu le Khrihfabu dawtu a si. Efesa 5:20. Jesuh nih ka Khrihfabu Khrihfabu cu Khrih nih kanmah duhduh in umnak dingah a kan serpiakmi a si lo. Khrihfabu cu zumtu hna hmunkhat ah rian kan ṭuanṭinak le kan i hawikomhnak sawsawh zong a si lo. Laimi kan i phuhnak sawsawh si lo. Laimi hawikomhnak si lo. Kan fian a biapi tuk. Kan i fian bal lo caah kan duh paoh in kan cawh kan ruai a hnok tuk. A fiang bal lo. mah ton mah ko mah kil zeitik hmanh a ṭhangcho lo. Khrihfabu cu Khrih kha pumpak in kan khamtu le kan Bawipa a si tiah kan zumh le kan cohlannak in aa thawkmi a si. Cucaah Khrihfabu cu Pathian Thiang Thlarau le amah duhnak bantukin a ṭhanchonak hnga hruai dingmi Khrihfabu si. A thlarau le amah duhnak in kalpi hruai thluahmah khoi ka kan hruai hna lai. Vancung khua kan hruai hna lai. Khamnak ah kan kalpi hna lai. A rian ah kan kalpi hna lai. Lam a kaltu cu amah si, biatak cu amah si, a duhnak lei ah a kalpitu ding kan si. Cucaah kannih cu Khrih i a Khrihfabu zohkhenhtu le a duhnak bantukin ṭhihruai ding ah fial kan si. Kanmah duhnak bantukin hruai ding si loin amah duhnak bantukin a nawl zulh bu in kan hruai awk a si. Rick Warren a minthang tukmi ka uar tuk. A cauk dihlak in mi cawnpiak ka duhmi pa biafang tam tuk a hmangmi zumhnak pa catial a thiam tukmi pa Pathian thlarau nih a thuammi pa Rick Warren nih a chimmi cu Khrihfabu rianṭuantu hna kan theih dingmi cu hi Khrihfabu a dam khawh nakhnga rianṭuantu hna hi timi pakhat ah kan kal i a ngan a dammi pehtlaihnak kan neih lawnglawng ah hi Khrihfabu Pathian tuurun nih a dam lai. A common goal with good communication. Timhlamhnak kha pakhat a si lai. Kan i timhmi pakhat a si lai. Rianṭuantu dangdang kan si zongah pumkhat kan sinak ding cu kan i timhmi pakhat a si lai. Kan i timhmi pakhat a si lo rualnak kan ngei lo a si ko ko lo. Lo thiang tein pehtlaih bu tein timi pakhat chungah kan kal lawnglawng ah hi Bawipa tuuru nih an dam lai. Cucaah Khrihfabu cu Pathian thawnnak Thiang Thlarau le Pathian nawlngeihnak tangah rian a ṭuan awk a si. Khrihfabu cu Thiang Thlarau nawlngeihnak kawlnak ah a cawlcangmi a si i Pathian nawlpeknak bantukin midang nun hrawm kha a si. Pathian Thiang Thlarau nih a kan hruainak kha a kawlmi Pathian tuurun zohkhenhtu kan si awk a si. Na thluak fak tuk in bawlphe na lak ah ṭial len ding kha a duh lo. Thlacam bu tein zeitin na thil thar kan hmuh khawh lai tiah Bawipa sinah ka si. Thlarau hruainak chungah Pathian biatak in hi Khrihfabu cu ṭhihruai dingah Pathian nih a kan duhpiak. Sihmanhsehlaw cunglei in a rami fimnak cu ha sihmanhsehlaw cunglei in a rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang i si cu mu cunglei a rami a hmasa bik ah cunglei a rami fimnak cu a thiang a ti. Kanmah nih kan kawlmi fimnak hi a thiang lo. Turun roinak hnga ding caah a biapi bikmi a si lo. Turun roinak hnga ding caah cunglei a rami a thiangmi fimnak a biapi si. Cu zong cu kan tlamtling hlei lo ti, kan tlamtling tuk lai tinak a si lo. A biapi hal kan herh tuk. Bawipa sinah bawmh kan herh. Cun a thianghlimmi a si i cun dai te le nem tein a um i hawikom cungah a ṭha. Midang zaangfahnak khan a khat i thil ṭha tampi, thei ṭha tampi a tlai. Thleidannak zeihmanh a ngei lo i a zer zong a zer lo. Zem pathum 17. Hi bantuk nunzia cu Pathian sin a rami a si i cunglei bia in kan kal tikah cu vialte hna cu kan thei hna. Pathian rianṭuan hna hi zer hna hi crooked hna hi ṭihnung tuk an si. ကောင်းကျိုးဆင်းလေးသောစိတ်ဓာတ်ဆိုတာဖျားသခင်အလောက်အတွက်အင်မတန်ကြောက်စရာကောင်းသောစာတန်မာနရဲ့လက်နက် စိတ် Thinlung cu zer tuk cu. Cunglei in a rami fimnak kan nei ṭhan nak Bawipa sinah thla cam usih. Khrihfabu cu Pathian tuurun kan si. Pathian tuu a simi kha Pathian tuurun zohkhenhtu ah thim kan si. Tuukhal hna cu tuu hna kha atu an dirhmun nakin a ṭha deuh lei ah a panh khawh nakhnga a zohkhenhtu le a hruaitu kan si. Pathian hi kanmah pawngte um hi a kan duh lo. Hmailei zeidah thil thar a um lai tiah mah Bawipa nih cawnpiaknak chungah rawl thaw bik Pathian biatak ram hlei a kawlpiaktu le tu hna ralven a zohkhenhtu le him tein a chiatu kan si. Keikiak mi caw zohkhenhtu kan si. Lo ngeitu nih thlaici a vorh lio zan ah aa hngilh karah aa hngilh karah thlaici chia a vorhtu an um lengmang caah Mah zong hi ṭihnung tuk. Baibal ka rel cuahmah lio cu a hung lut ah lo neitu pa nih thlaici ṭha kha a vorh cuahmah lio ah thaizing cu a hung tho cia mi thlaicu a hung kio tikah a cia kan Bawipa nih a vorhmi cu thlaicu ṭha a si ko. Atu hin zeitin ah thlaicu ṭhalo a hung chuah ve timi kha zohkhenhtu nih an theih cu. Thlaicu ṭha maw ṭha lo, ka Khrihfabu Bawipa tuurun chungah zei bantuk thlaicu dah a um ti fimnak zong hi Bawipa sin a rami si. Bawipa sin a rami si. Cu thlaicu ṭha lo cu thlaicu vialte hrawk khotu a si. Cucaah cu Bawipa tuurun lohma chungah thlaici ṭhia le thlaici ṭha thleidan zia kan thiam khawh nakhnga Thiang Thlarau kawhhel i thlacam zungzal u sih. Cucu Pathian tuurun Khrihfabu kan zohkhenhnak chungah a pakhatnak a hmunhma neitu hi Bawipa Pathian a si caah amah hmang in hi thil vialte tuahtu ding kan si. Pahnihnak, minung nih a kan chiahnak hmun ah umnak in Pathian nih a kan chiahnak hmun ah um a ṭha deuh. Bawipa min thang cu seh. Pathian minung nih a kan chiahnak hmun ah umnak in ka siaremnak ah umnak in Bawipa nih a ka chiahnak hmun ah um cu ṭha deuh. Zeicahtiah an chiahnak hmun ah cun Bawipa um. Nangmah in na um na naa thimnak cu Bawipa um lo kum in a si. A umnak hmun ah an kuat caah ṭuanvo a la tu ma si awk si. Cucaah cu Bawipa nih an chiahnak hmun paoh ahcun Bawipa nih um an ter an duh caah Bawipa nih umter a ka duhnak hmun a si ti kha i fiang colh law Bawipa cu thangṭhat ko. Har zongah na kal bal lo zongah na tuah bal lo zongah nangmah bochan si lo amah bochan an chiah na si. Satan nih hin ti kan dirhmun kan position le kan ṭhawnnak hmang in kan thil ti khawhnak hmang in tlukter ding hin a strategic pakhat a biuha pakhat si ve. Satan ziang tuk. Senior pastor dirhmun hna hi tlaihkhia a ka timnak a tam tuk. Nawlngeihnak hna he Khrihfabu tlukter dingin a ka lensuainak a tam tuk. Zeicahtiah zeitin a ka tlukter hna lai tiah a ka nia peng tu Satan si cu. Khuaruahhar si. Hruaitu pa a ke ka phel ahcun hruaimi vialte mui ko lai. Hruaitu pa a lung a sau ahcun, a thin a fual ahcun, Bawipa a zoh ahcun, Moses a lung a sau tuk caah Pathian bak le ti hi Moses mu vawlei cungah Moses na a lung a sau tuk um lai. Cucaah kan dirhmun ding hi biapi ngai i kan i fian a herh ngaingai. Kan um lonak hmun ah um a fawi pinah kan rian ṭuan in kan rian lopi ṭhanchoter a fawi te. Kan rian ṭuan in kan rian lopi, kan ṭuan ding lopi ṭhanchoter a fawi tuk. Zeicahtiah kanmah nih a ṭha kan timi cu a ṭha ko lai nain Bawipa nih a ṭha a timi lawng a ṭhami a si. Kan thinlung ah kawlhawnnak a khumi mi zeirelnak a kan in a kan hman. Satan strategy view-ha cu mah cu bak cu si. Kan position le kan hmunhma lakah hin kaw Satan nih kan thinlung ah kawlhawnnak a chuah cu a khum cuan cu. Cu porhlawtnak cu zei dah a hrin? Mi zei rel lonak. Mi zei rel lonak bia zeitin ah hrin? Bia ṭhalo a hrin colh. Bia ṭhalo ka ti tikah mi porhlawtnak bia, mi zei rel lo, mi upat duh lonak bia a chiah sual tikah cu thil cu Satan thlaici lakah a ṭhawng bikmi thlaici si. Cucaah kan hmunhma Bawipa rian kan ṭuannak chungah a biapi. Randy an timi pa nih a chimmi cu Khrihfa mi hna hi ti siangpahrang bantukin zumtu hna hi rianṭuantu hna hi siangpahrang bantuk kan um awk a si lo. Raldohnak camp chungah a ummi ralkap bantukin kan um awk a si. Raldohnak camp a ummi hna cu zeidah an tuah? Zeitik ah ral ah rat lai ti kha an bawh peng. An i ready peng. Kah ding an um peng. An i ralring peng. Cu tikah zan zong an i hngilh lo. Chun zong an i hngilh lo. Ralram ah an um caah an i ralring bantuk in hruaitu hna le Khrihfa zumtu hna hi a zungzal in ralkap camp chungah ummi, raldohnak camp chungah ummi hna bantukin kan um awk a si ee. Cucaah cun u le nau hna, nihin ah Samuel sinah Bawipa nih Samuel sinah cun a muisam in siseh, a pumrua in siseh, zoh hlah. Zeicahtiah amah cu ka hlawt cang. Zeicahtiah Bawipa nih cun mi a zoh ning a zoh lo. Mi nih cun lenglei langh kha an zoh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun zeidah zoh? Lungthin a zoh ve. Minung cu a lenglei cu hmunhma i pek kan hmang, kan hmang sual tawn. Pathian rian kan ṭuannak ah i palh a fawi ngaingaimi a si. Laimi Khrihfa tam deuh cu hi bantuk lungthin le ruahnak in kan tuah tawn a si caah Pathian tuurun a ṭhan ding tluk in a ṭhan lonak a si. Cun rianṭuantu le zumtu lila zong nih kanmah i kan i ruahmi le tuaktan kan huammi lawngah rianṭuan kan i tim tawn. Pathian nih kanmah thazaang le fimnak hmang in rianṭuan aa tim lo. Amah ṭhawnnak le fimnak bochan in a tuurun hna zohkhenh le an ca i rianṭuan kha aa duhtu Pathian a si. Cun a tuurun ca a herhmi a theitu le mah ka zawn te hi a biapi tuk ka ti. A biapi tuk hei keimah ca a biapi tuk ca biapi tuk ka hei ti nan ca lo biapi lo kho men. Cun a tuurun ca a herhmi a theitu le a ti cu. A tuurun ca a herhmi a theitu taktak cu mah a si. Jeremiah chungah fiang tein a chim. Nan ca i tinhmi a theitu cu keimah lawng ka si ti cu. Nangmah nih na ruahnak in a pah ko cu. Cucaah cu hi tuurun hna ca zeidah a timhmi a si ti a theitu cu Bawipa kha a si. Kanmah ca zongah a herhmi kan sining lai ding a theitu cu Pathian a si. Cucaah mi nih a kan chiahnak hmun in nakin Pathian nih a kan chiahnak hmunhma a si tu ruah kha a ṭha te. Zeicahtiah zeidah a cang lai ti hi a theitu nangmah na si lo. Bawipa ka si. Cucaah zei bantuk rian a kan phawt zongah na umnak hmun paoh ahcun Bawipa nih a ka chiahnak hmun ti a si tiah na ruah. A rian zong a rian zong hma a kal deuh i a duhnak zong kan thleng deuh. Cucaah kan minung duhnak sining hoih in kan hmun kan hmun kan lak lonak ding a biapi ngaingai. Pathian riantuan kan i dawt tikah a biapi ngai tiah ka ruahmi cu Jesuh nih kei cu riantuan piaktu ah dingah ka ra lo, mi riantuan piaktu dingah le aa nunnak khamh awkah ka ra a ti bantukin Thiang Thlarau hruainak in Mark pahra, Marka pahra, not to serve but to be served. Mi nih ka rian an ka rian dingah ka ra lo. A lo a cui ko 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 a lo cui tu mia ka piu ko la ram hau bu tu mia ko a lo cui piu ko ya ko la re. Bawipa riantuantu hna voi tampi cu mu kan position le kan sinak Bawipa nih a kan peknak tete ah hin upat zong kan duh tuk cu. Thangṭhat zong kan duh tuk cu. Zei ah ka rel lo ti hna hi kan i faksak tuk cu. Bawipa nih kan ngaithiam ko seh. Kan rak palh tuk. Jesuh Khrih hi vawlei a ratnak cu zeidah na ka pek lai tiah ra bantuk zeidah kan pek lai tiah riantuan fial ding a ra lo zeidah kan tuan piak lai tiah ra mi si. Nihin ah Bawipa riantuantu hna na tuan khawhmi chung kha nangmah ka mi nih an i tuan piak tu ding si lo, nangmah tu kha mi ca tu tu ding si. Hallelujah! Tho lo kal tuah. Tho lo kal tuah. Ani ka cu va king ko. An duh na lo an thei lo zong va bawm hna. Va chan hna. Thla va cam piak hna. Ka race pa ka upa Reverend Timote pa hang nual ka cawn mi a tam tuk. Annih cu zum taktak khi a zumhmi, zum taktak hi thih lak in thi chuak in a zumhmi si. Kan tawimi hna kan lam ah kan tawimi hna cu a zoh zoh i a tlaih bak i a dir te thla cam piak cu. Zeidah ka cam piak ti zong a thei hnga maw ka thei lo. A herh tuk a ti. Hmual le pha nih a nei lo. A harnak poah Bawipa nih a tuah. Biakinn chung lawng ah Bawipa a tum cawmmi si lo. Kan umnak khua ah a rian kan ṭuannak ah Bawipa a tum cawmtu Pathian si. A umnak poah ah kan um i kan umnak poah ah umtu Bawipa a si. Na caan tawi ding a um cang lai. Bawipa rian an thil taktak nan ṭuan hmanh hna ah na liam sual ahcun a pang. Thiang Thlarau hna nai midang ca rian ṭuantu ding. Ah, hika hi U U A O hi ka chuah thiam lo i ka kal lang ka chim ngam tuk lo. Zang hei cawi. Cawi nih ka pom lengmang ka lawm. Kan nih cung u, kan nih cung u. Pathian rian kan ṭuan tikah hin mi nih an ṭuan khawhmi lawng kha ṭuan a kan duh lo cu. Bawipa nih a kan fial tikah hin tak kaw mi nih an ṭuan khawh lomi, an va phan khawh lomi, an i thawh duh lonak hmun Zaanghlei cu bak in. Zingka thawh har tuk. Na thawh a hau. Mi thawh lonak an duh lonak an na thawh. Cucu Bawipa rian kan si. Dawtnak timi zong hi mi nih an dawt lengmang mi kha dawtnak a si lo. Dawt tlak lo a kan dawtu, dawt a tlak lomi kan dawtnak. Cucu dawtnak taktak cu si. Cucaah cun kannih cu ee rianṭuantu tete hna thaizing tuk tu ah maw cheuhra cheukhat zong midang nakin tam tuk in thawh hau. Ka theihmi a ummi cu ka khuaruahharmi cu Khrihfa upa lakah cheuhra cheukhat a fel lomi an um ti ka theihmi si. Cia midang cu zeitindah na forhfial khawh hna? Pastor te zong cheuhra cu a hman lomi kan um ko. Ka theihmi um. Ka tuan bal cang. Mandalay ah kan phak hlan he pastor te cheuhra cu kan rak hmang lo. Kanmah lungpa kan phak. Kan cheuhra cu ka cazin an zoh. Cheuhra cheukhat hi kawlhawl kawlhawl um lo Bawipa ta si. Na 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 pekmi vialte zong mi zong nih theih hau Pathian zong nih theih hau. Kannih cu mu hoi nih pe kha nan kan pe hi kan ti si. Cacu na ko Bawipa na kan fial. Mi an nunnak hnga ding ca kan nih cu a thi hnga ding kan si cu. Mi an nihnak hnga ding ca ko kan ṭap lai cu. Awl te an kal khawhnak hnga ding cu ko hmo cu kan thial piak hna lai, thi cu kan ma piak hna lai, awl te kan kalter hna lai cu. Zapi tuah thiam i kal ding ka si lo. Cucaah cu kan hmunhma Bawipa rian tuan. Ma a ti khan a rian tuan nu hna thluachuah zeitin a kan pek lai timi kha pe chap ka duh na a sau tuk cang ka pe chap ko. Hmailei ka chap ti lai. Bawipa rian tuan hi mu ka chim la lo na ne ngai tuk lai. Chim duhmi cu Pathian hmai ah amah ngan na duh ahcun hiti Pathian Pathian hiti ti rih mah lungput hi a nung hri a hung hrinmi kan Baibal nih a kan cawnpiak bantukin pakhat khat nih ngan a duh ahcun nan sinum a si awk a si. Position in pek rian in pek in ngan ter a si lo. Nihin ah WCC Khrihfabu rianṭuan tu nih a kan chiah ngan ter ding ah a kan chia lo. I porhlaw tuk lam. Bawipa nih cu pe kan duh. Nangmah mang bak in rian na duh. Cucaah cun mu chim duhmi cu Pathian hmai ah ngan na duh ahcun a ti. Mah hi ngan le hmenak kong ah hin Pathian bia na aa pai ma si. Vawlei bia cu ka ka thei lo. Pathian bia bantuk chim duhmi cu Pathian hmai ah ngan na duh ahcun a rian ah a hme bik ah naa chiah awk a si ti. A hme bik na mi nih an ṭuan duh lo mi an ṭuan. MCC MCC rianṭuantu Smith Ngun Zat Hong Kong he an ka chim lai. MCC General Secretary a si nain midang ah a pha hmasa lengmang i zungkhan vialte a phiah peng. Mah cu telephone a rat tikah piata ka ka fung tlaihter in saṭap pawl kha auter bal lo ti. Amah nih telephone a tlaih piak hna i a saṭap pawl kha a chimh tawn hna i ka cawn pa ve tawn. Ka rianṭuanpi hoi hna hi an min hmanh ka au bal hna. Hi WCC pastor te zong hi ka upat tuk hna. Messi zong ka upat hna. Ca zong ka upat hna. Ka ti khawh chung ka ti. Ka porhlawt na ka si lo. Zeicahtiah Bawipa rian ah hin position hna le kan sining hna hi Satan nih tlaih khawh tuk a si caah Bawipa a sunpar sual lai lo ti ka phang. Bawipa a lawm sual lai lo ti ka phang. Cucaah cun Bawipa hmaika ngan na duh ahcun a he bik ah rian hi lak law Pathian nih an hlawt lai i sui chin a kan pek tikah cun nangmah ta cu ngan bik lo. Vawlei ta kan ṭuan lo, van ta kan ṭuan a si. Vawlei thil ruahchan in kan ṭuan lo, van thil kan in ruahchan. Kan hmanmi hriamnam zong vawlei nih a kan pekmi hriamnam a si lo, van hriamnam a si. ဘုရားသခင်ပေးတဲ့လက်နဲ့စမှုတက်စင်ပြီးမှဘုရားသခင်အလုပ်လုပ်လူကပေးသောလက်နဲ့မဟုတ်လူကပေးသောလက်နဲ့စာတန်ရဲ့လက်နဲ့ဖြစ်တယ်စာတန်ကိုယ်တိုင်ဖန်တီးသောအရာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလက်နဲ့နာနေပြီစာတန်ကိုတော်လာလို့မရဘူးအများအမြဲတမ်းဆုံးတော့တယ်အောင်ရီ Cun midang nih ka cungah tuah hna seh ti a duhmi kha midang cungah va tuah ve. Minung hi mu kan hak. Keimah zong ka si ka si bak ve. Upat ka duh tuk. Midang bia cu ka upat hna. Chawn bia ka duh tuk. Midang bia cu ka chawn tuk hna. တရားအဲ့ဒါတရား Pathian bia nih cun Pathian bia nih cun fiang tein a kan cawnpiak. Midang cung midang nih ka cungah tuah hna seh tiah na duh bantukin midang ah va tuah law nangmah chim hau lai lo ee mi vialte na cung an tuah ve ko lai. အဲ့ဒါတရားတော်ရဖြစ်တယ်။လှုပ်စေချင်သောအရာသူတစ်ပါးပေါ်မှာလည်းလှုပ်ပါ။ဒါတရားတော်ရဖြစ်တယ်။လောကပတ်တော်တိုင်းလည်းဖြစ်တယ်။ဖရာအလိုရှိသောအရာလည်းဖြစ်တယ်။ကောင်းသောအကျင့်စာရိတ္တလည်းဖြစ်တယ်။ပထီဒီလွတ်တူဟာစချူကလုံးပူတစီအจุဘိုင်ပါရီဟဲနာနုံတူလာဘိုင်ပါရီဟဲနာနုံတူလာအာနု Hei ti. Mei mah lei ka upatnak pawl nak rong ruat hlah u. Midang mawhchiat hi mah thangthat pawl nak a si. Cu ko lo mei. Toidor tein um law midang kha keimah nakin an ṭha deuh, an thiam deuh tiah va ruat peng u. Kan holh rel le kan bia chim zong. Kan ka kan ka pau ဟိဟိဟိ ဖေရ နှုတ်ကနှုတ်ထွက်စကားကို ကြားရတဲ့ကို လူတိုင်းအားလုံးက ငါလက်ထက်မှာရှိတယ်ဆိုတဲ့ နှုတ်ထွက်တာကို ကြားနေရ Keimah le Bible nih cun Philippi nih cun keimah le an ṭha deuh an thiam deuh tiah va ruat peng. Ah, a ceu pa zeitin na ruah? Adidi pa zeitin na ruah? Hei ti bantuk hna cu a harmi si lo. Pakhat le pakhat innteknak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nain ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa rual hlah u. Nangmah cu Bawipa sal na si. An neitu pa um. An fialtu pa. Pathumnak pakhat lawng ta a rel ka rel cang lai. Hnulei thil kha philh in hmailei panh i zuam kha a si. Philippi 3:13. Ka duh tuk nga bia cang. ဖယားသခင် စစ်ပြီးသားရာကိုမေ့လိုက်ပါ။ဖယားဘာလုပ်မလဲဆိုတာကိုပဲကျွန်တော်ကြည့်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာဘုရားနှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။အရှိကြံအလွန်ကြံ Pathian cu kan si kel tawn bantuk si zungzal a kan duh lo tu a si. I cinken u. Nangmah zumhnak na sining cang zong i cinken bak. Na si kel ning siter an duh na zungzal lo tu Bawipa si. Na si kel ning na zumhnak zong ma ke, na bawm ning zong ma ke, thlacamnak zong ma ke, Bible na theih ma zong ma ke, na peknak zong ma ke, Bawipa na duh lo. Sengsan bak in thancho seh kan duh. A thil ti khawhnak hmual zong pek an duh, a romter zong an duh, ṭhanchoter zong an duh, fimter zong an duh. A biapi tuk. Cawn ka duh taktakmi a si. Bawipa cu sertu a si, zortertu a si lo timi cu a biapi tuk. Pathian a si, umhmun um leng lengmang phungphai hna i ṭemṭawn ter duh tuk hi Pathian bia he aa kalmi a si, kan tuah tawnmi a si, kan tuah bal lo. Hei ti bantuk nain Pathian bia si lo. Phungphai ka ti tikah WACC Khrihfabu kan phungphai kha ka chim duhmi kha lawng ka chim duhmi si lo. Nangmah nih naa tuahmi na phungphai zong um. Ka tuah tawnmi zong um. Ka ziaza ka cawn tawnmi zong um. Na hmuh tawnmi tete kha nangmah lila zong i ṭem tawnter kha ti kha hika ah ka chim duhmi si. Nangmah tein na tuah tawnmi, na si tawnmi, na ziaza i tuah phung ah na chiahmi vialte kha ka chim duhmi si. Hi bantuk ah Satan nih kan tlukrilnak rak a chiah tawn. Pathian bia le thlarau ruahning in le thlacamnak in kal i tim loin kan si tawn ning kel in ṭhihruai i zuam hi a kan duhmi si lo. Bawipa cu aa tumcawkmi thil si. Hallelujah! Na fimnak zong nih a chambau cang a um zongah aa tumcawk tuk lai. Hi Khrihfabu hmailei ca thei cungah Pathian si caah hi ti bantuk in si lo. Thil tampi zong an chimh te lai, an cawnpiak lai. Nan kal lai rawl nan ei lai lo, mana kan pe hna lai ti bal lo. Ti kha lai hmu lai ti nan ding lai ti bal lo. Lopi cun ti ka chuahter lai ti bal lo. A sunparnak a bik Bawipa nih an kalpa thluachuah pek ko. Mifim hna bia pakhat ummi cu mifim hna pakhat bia ummi cu dai tein a luangmi tiva nih aw thangpi in a luangmi tiva nakin tilawng a kalpi kho deuh. I cinken ko, i cinken ko si. Thangpi le aw thangpi in a luangmi tiva nakin ti dai tein a luangmi tiva nih khan tilawng nganpi kha a kal. Dai tein Pathian aw a ngai thla a cammi nih hin Khrihfabu ṭhihruainak an pa a kalter kho ding cu. Au thawr au ri i Paul chimmi kha Richard Kilpin an timi nih a chimmi cu vawlei cu thil theng tuk le thil ti khawhnak tam tuk ngeih i i lunghmuih hi Satan nih Satan tukforhnak chungah luhnak dingah Satan a hmanmi inncing a si. Inncing. Inncing bak si. စိတ်နှိုးလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီထွက်လာ Tha tuk in chim si. Satan nih hman a duh tuk tha a pe duh tuk si. Randy an ti nupa nih a chim ve mi cu kan thinlung cu meici a chuahtertu meithal zin bantuk a si caah kan thinlung cu meici a chuahtertu meithal zen bantuk si caah kan i ralring awk a si a ti bantukin kan rianṭuantu zong nih kan i ralring kan thinlung kan teh ve hau. Zeicahtiah meici a chuahtertu zen bantuk a si. Pathian nih thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cacu atu ah hin a um lio cang, a hmu hmanh nan hmuh khawh ko lai. Na umnak ah hmun ah khan um peng hlah, i ṭhial deuh. Peter bantuk in nga ka tlai bal lo ti cu nangmah na tuah tawnmi a si. Asinain Pathian nih cun na tuah tawnmi si loin amah nih a tuah khawhmi kha hmuhter an duh. Nga um ti lengmang hlah, ka tuah tawnmi si ti lengmang hlah. Bawipa nih na tuah tawn lomi ah, na kal bal lomi ah, na ruah bal lomi ah khan khuaruahhar in thil langhter a duh. Nangmah ruahnak kha kaltak tuah law, amah ruahnak le lamhruainak kha hmang cang tuah. Thil ṭha na hmuh lai, lawmhnak thar na hmuh lai, ruahnak thar na hmuh lai, thil thar an pek khawh nakhnga thla cam law. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law, zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Esau tuk hlah, lungrang tuk hlah. Nangmah nakin thil a thei deuhtu cu Pathian a si. Thlacam bu tein hal law hngak. Bawipa nih thil thar ruahnak thar an pek lai. Hi tuurun hi a dawh tukmi a si. Aaron bantukin sui cawfa hna ser i serpi i ti hlah. Lot bantukin vawlei fimnak le chawva rumnak ruah in kal hlah. Rawkralnak le mualphonak lam a si. Tipil petu Johan nih anih cu a ṭhangcho lai, a ṭhang lai, kei cu ka ṭumchuk lai. Johan fialmi a si. Johan cu fialmi a si. Jesuh cu fialtu a si. Johan cu a ṭumchuk lawngah fialtu Jesuh cu a ṭhangcho lai. Hmunhma a ngei lai. Nangmah na ruahnak, na sining le na thiamnak a ṭum lawngah Jesuh hmunhma a lak lai. Caw le hnutu caw a hnu a hnu ah um bal lo. Jesuh hmai ah kal loin nangmah hmai ah na kal ahcun Pathian tuurun meheh ah na canter ding hna lai. Jesuh hmai ah kalter na tlau lai lo pinah na tlaupi fawn hna lai lo. Cucaah thil ṭha tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan a phan ko lai. A caancaan cu hruaitu hna zong hi Cangcel bantuk in cite i peh i aa kual colhmi bantuk in kan in kual colh awk a si lo. Thawngpang na theihmi vialte na lungre thei tuk hlah. Mi tampi cu thawngpang kan thei peng ko kan chim tuk ko kan la kan thi hna kai. Chim lo hna kan chim. He tiah kan va kan vai kan va kan bia kan hung chin lengmang in kan hung chin lengmang bia kha kan chim chin lengmang a donghnak ahcun ka chim ti lai lo. Cucaah cun na theihmi paohpaoh he cangcel bantuk i khualpi lengmang hlah, hruaitu ca biapi tuk. Thil hmeng te a buaipi hlah. Caan sa a rauh tikah an philh te ko lai. Bia hmaan cu meng bantuk ah a kal lai. Cucaah cun voi tampi cu hruaitu kan sinak zong hin kan vun zong hin chah pah a hau. A thei lo bantuk hna hi thawngpang a thei lo tuk e an kan ti pah ding zong hi a ṭha mi si. Thawngpang thei tuk hi bantuk kan si lai. Zeicahtiah bia na, na ram tuk i thawngpang na theih tuk tikah cun pingpalo na chuak lai. Cun mi nih a kan ti poah ah a si taktak tiah lau tuk zong hi kan si awk a si lo. A donghnak ah ṭhawnnak a kan petu Khrih thawngin zei thil paoh hi kan tuah khawh lai. Bawipa nih a kan umpi lai. Kan ngol lo ahcun a phit lai, kan sungcang a phan te ko lai. A theitu kan zate Pathian thluachuah pek.